Mayam Bukumzari, Domning Ribas Impact News ni, I Joy Sursham the Impact News ki Manu Hune the Taram Nokchari. Akwai Manipur gi May 3, 2023 gi violence asigi matungda akwai states riba leaders mayam matamdugi Chief Minister adagi leaders mayam na akwai gi leba asigi Prime Minister Narendra Modi unage haina Delhi da kayarak hana chatki adubu chatpa taragasu appointment phangdaba unaba phangdaba gi pauzi khoi mayam na loin khangarabani adu ngasi ahanba oina Manipur gi anoba lengak Manipur gi anoba Chief Minister aduga Deputy Chief Minister aniga loina na ngasi India ki Prime Minister Narendra Modi unakre habegi pauzi hauzi makoina taw fangjai masigi mamangda akhoi gi anoba Chief Minister na Delhi da handak chatpa khongchat asi yamna significant oiba dukma khongchat ni masreis da mahagna unabasi Defense Minister Rajnath Singh, Union Home Minister Amit Shah, Finance Minister Nirmala Sitharaman adagi Union Minister Shivraj Singh Chauhan, Donor Minister Nachingba adagi atopa central leaders mayam ama unakre masida nantana Manipur da lairiba student union singi members singa su unabagi paulei aduna handaki magi khongchat asi numit khara khaktagi numit kitang few days ki aduguma khongchat oiba taragasu within few days yamna maru oiba osike leba sigi finance ki hairo natraga defense ki adagi home gi mayam sigi luchingba mayam se unakrabani aduna masigi visit say it's not a simple visit but a yamna political oiba dukuma yamna maru oiba Manipur gi dukuma visit ni haina khoi miyamna panari masigi mathakta asikumba khoi Chief Minister gi the Union Minister sing unabagi mogi assurance miyam pirakpa photo mayam viral chalakpa is the mixed reactions lakta basunate kharana haibasi Delhi da chalpasidi just photo kapagi adugumba tanja phangba kumbani just chinda khatang da assurance pirakpudi de khoi pamjade tasing na Manipur laiba crisis ki resolution purakpa adagi IDP singi awa ana taraba singi damakta tasing na thabok paket paduni pamjabadi photo da khatang chinda khatang assurance pibaje pamde haibana jingbasu mayam ama phungdorakli aduna mixed reaction haizaba tare adu handaki khongchats reisda akoina ngahaki mamangda akoina phangjaba pau Prime Minister unadringai mamangi adugi updates oina akoina phangjabada Manipur da IDP singi mogi yum sanabai damakta 5000 houses under PMAYG houses adugi sabagi approval Shivraj Singh Chauhan pirakle habegi aduma pau ma leire aduga Manipur da khogi polo sport asi promote tong na bai damakta polo gi project ki damakta funding pigani aina donor ministry na admaina thazaba pirakle aduga Manipur gi economy revival gi damakta tengbang pibirakani funds thadar kani aina finance minister de gi dugma assurance pirakle aduga Manipur da territorial army gi battalion ama linkhat pinaba aina CM Khemchand defense minister Rajnath Singh da haizam matamda madudasu tengbang berakani haibige du mathazaba mayam pirakle aduna akoina ngasi akoina core discussion tawjagadori basi har pirakliba assurance mayam masina Manipur days da kamaina apply torkadaba ground reality da tasing na thabak ta onthorpu matamda masi thabak oina action do ubangam gadori bra haibna chingba mayam makhana nabagi tanja du logjage ngasi gi topic na Delhi assures can Manipur recover aduga akhoi ngasi panel members na ahan bada haki right makta da election biriba oza KH Devabrata Congress politician oza butaram nokchari mayai thangmada election biriba oza Khaidem Mani former chairperson MHRC oza busu taram nokchari and on my extreme right election biriba oza Bikram Kongkham state secretary BJP Manipur Pradesh oza busu taram nokchari ngasi discussion hodok chabazi ahan bada BJP ruling party da lakcharage oza Bikram de khangjaning basi mixed reactions mayam lai bazi adi assurance mayam lai for the first time akogi anoba lengak anoba chief minister gi liching makhada sumaina union ministers countries gi top leaders oima unarakpa aduga even prime minister bhaba unaba phangakpa adagi assurance thazaba mayam pirakpa Manipur gi rehabilitation gi damakta economic revival gi damakta adubu mixed reactions edum laitabadi natte swaize kari haibining bagyoza hambada nasigi manungonagi keno program sida lengbirak liba igi akhoi gi senior kano haitare senior political akhoi gi leader akhoi gi tamo danabir nati sorry Devabrata oza Devabrata ate oza Khaidem Mani tamo Devabrata amati igi joisri ahama bukta hana taram loksari amati nolomna khoramjari ngasigi topic akhoi gi Delhi assure can Manipur recover haiba sigi topic se
hek panbaga ayakna phau kari phau hai matamda Delhi na akhoi de tawrak liva assurance pirak pasi thaja bigi pirak pani lawi Delhi na akhoi de assurance pire can Manipur recover definitely we are trying to recover akhoi gi Manipur gi as an individual latabo public oina praja moina as in Manipur state moina akhoi ji recover tongning bagi peace ta adudagi akhoi gi future akhoi gi forward ta leiri pe akhoi gi ngalaba Manipur asi akhoi uba phangba gi lambi da lagne sigi lambi jidani akhoi na ngasi recover tawba ngamni habigi adu chap chaba thajaba leijai aduga ani subada ina thamjaningi budi hujik akhoi mayam social media da su phongdorak ba hore PMO office da su akhoi si akhoi uba phangjare Prime Minister na akhoi gi honorable chief minister Manipur gi miyam pummana nuksijaraba amadi all communities ni yaraba adugumba dynamic akhoi chief honorable chief minister Yumnam Khemchand loina na akhoi deputy chief minister akhoi gi Srimati Nemcha Kipgen amadi Losidikho makhoi ahum honorable prime minister ga with very confidence amadi makhoi gi body gesture da akhoi na amadi kari khangba ngami hamatamda Manipur da thajaba thamakpa Prime Minister Harau Taram na sumaina unabiba haitare ko unarakpasida akhoi public ki akhoi gi thaina degi akhoi gi ethnic crisis se thokhaba matungda Prime Minister hanglakpa wafam mayam ama hanglakibadu sina chapchaba answer pire akhoi na pamba akhoi gi answer Manipur se inclusive oiba adugumba India gi yamna nuksijaraba state amani haibatu achu Prime Minister utpire aduna ai ahamba muktada ai si yamna mayam gidi it's time to celebrate mayam puna maksida constructive oina masida akhoi view yengaga akhoi si mayam pukhatmina si haina do jaswai za khangjaning bana akhoi gi crisis se hojik anobo lengak lab matungda khatangda sumaina central leaders singna unabagi mai tanja prek pa assurance prek paje kitang di thengmanda bra kitang ganna piram batar gadi akhoi gi hena nungai baje hena phauram oidra oza definitely people keep on asking ko mayam puna mona hangi theng bangan ko adu whereas akhoi na pamiba akhoi gi fulfill tawningi ba akhoi gi definite yamna precise oiba akhoi gi Manipur bu peace amadi Manipur bu development ki lambi da lakna bagi damakta adum akhoi na pamiba target to di yawbuduni hoi thengba ngan badudi aduna nakanamda thamaga whereas ultimately akhoi praja mayamna akhoi gi eagerness anxiety amag lairambado adudi masi kokhan gare na ai lawi do jahaz ke hari bamagi chief minister na thamamba demands mayam haizaba mayam ji manungda territorial army battalion ama linkhatna bagi hai gi base masi kari wakhalon dagi hai boram gani haina lobi ba yabage akhoi gi security gi situation je dum fragile oirimani sigumba army battalion ama linkhatpa mathau tai hana khanbegi oibazala among the like different union minister sing unabagi ko marak sida sigi hariba ko honorable union minister of defense Rajnath Singh ga thamki ba dugumba proposal ni hariba sigi territorial army se sigi laktingai mamang da ai incident mas story haitare masam thamjage mamang de su ko gi kano degi Manipur gi territorial army gi site degi ko gi propose to give like ecological TA haina ecological territorial army propose to give like si hariba TSC akoi maruina forest planting the forest wood have the yahon gadaba adugumba TA gi adugum battalion amani ko si mamang propose to give propose to give like aduga si hujiki do ai laksa hujiki thamiba akoi honorable chief minister amadi magi deputy chief minister ani ge loina na tham propose toramba dugumba territorial army battalion si maruina Manipur da hujik sulai battalion TA amalai aduna TA territorial army da haibasi 6 company tarukna pullaga sabani company amamamda 110 to 120 adugumba strength lai pulap punsalaga with one headquarter rifle company yauraga around moreover approximately 800 to 1000 strength amadi leiba taragadi amamuka propose story business yes adu ai hajar aduna job ki akoi Manipur da hujik leiba job opportunity akoi youth singi na singi adugumba state amada akoi economic
economy fagatan ba na akoi gi na sing the employment piba aduga akoi gi maru ina akoi job creation hai tare huja ina haja ki ba job creation job opportunity pibani na sidi yam aphaba khongthang ne lawi aduga amaga henga thalagdi we are creating another 1000 youth means hojiki hari ba youth amam na magi family edu thalga one at least one family amam yumthong 800 to 1000 yumthong man sustain puba ngamgadamni na si it's a very good sign yes yamna phaba khongthang ni for employment generation gi damakta but hoi Manipur is the when there is violence charang na labor matam violence labor matam security laita matam dadi economy package tuna yagadori ba haibagi wahangju laita badina te ngarang ma dum akoi ukrul district ta mai thai khole allegation mayam militant sing na main torome kholame civilians sing da ki han khangan bagi thodok lei bagi mayam zum laita badin te that is the hot topic mazu oiri banina aduna akoi Manipur gi unified command gi chairmanship se chief minister da man paige da bani hybrid ching bazu mayam lai bani sigi matang da di wari sabagi any updates labor hujik hari ba kano do loisendri territorial army gi do hujiki makhata na chatharpuda ts it's not only akoi violence ki Manipur da itin crisis laibagi violence ki dam thamana teo like Manipur we can see lot of developmental modules akoi infrastructure development mayam railway gi lagliba airport expansion gi tawriba highway gi tawrakliba border gi lairiba akoi gi through state ki security gi mayam ma ngak senaba adudagi forest ki uji hariba ko forest ki aduna city thambagi se not only related to the violence but creating akogi state sida anoba environment ma ko yam peaceful oiba harmony oiba aduba state ki infrastructure mayam sing ngak sendana development ki approach ta sanction ba aduba thamgiba territorial army battalion ni ko aduga hujiki violence ki jai violence ki sidi yes akoi marmakta violence adum hana gi third me dagi laglamba at paramount yoramba adumakti orektari huji but slowly but steadily akoi tam na sum akoi violence retard tawre huji akoi uba phangaktare adagi almost like peaceful coexistence create torupagi mami su sauna ure tawsu tawre tawre hain lobusu yare kaino ati we have had many like good stories and incidents like aksom the Churchampur dagi hai tare ko makoi hujik if I'm not wrong ma jomira ma mani Imphal da lak ko yes Churchampur de direct lak ko din te ma do Delhi dagi lak yes Delhi da at least ma laga si leidana mogi some type of kogi sharing emotional sharing ma tawi aduna dagi well akogi government su club mayam na thajaram deba government akogi mixed community mayam na tawro semba government semba ngam haram du semba ngam hujik aduna perfectly this government is going to do a lot of extraordinary things ko aduna yam apa khongthang mayam tawrakani it may take mayam na di hastily yam tu na tawu pamba mayam leiram yai adu from time to time aidi apaba thabak mayam akoi radically akoi uba phangakani haitare hada thajadana akoi government form to gibase kangkhangodana akoi na government form tawroi akoi election mangda targa leire aduna PRC extend tawraga Manipur gi government dissolve tawri hairambadu tawdre huji government install tawre aduna this is a very good news and very good development for the people. Thank you so much Oza. Yes we are seeing yamna positive changes mayamama uba phangjai aduga mapal hojiki party community gi miyo Delhi dagi Imphal da laga mai mother in law ga unagiba si myam je hoi akoi anoba lengak leire aphaba khongthang mayam di pakhali but akoi gi sigi credit sidi ai akoi gi Manipur gi myam akoi valid leiriba myam da pizaning e havadi violence thadok paji kuire akoi gi government formation mamang dagi CSO mayam na dum welcome tawuze adum tawduna dum leiribani mathangi wahanga se ha Oza Dever Bata lakchege Oza sumaina Delhi da high level meetings sumain tawwa sumaina assurance paper within few days mamang da yam koina unanaba honarazu unaba phangdaba mayam but so yam thu the few days sumaina assurance mayam prepaze Oza nang siguma meetings da pirk pa assurance se thabak da ground reality da thabak to onthorok pa da onthok kali haigdori bra onthok kano kamai tawba kamai yeng bi yabuge maside perception management hai ta praja gi wakhalon ji anobama recover tawgadore khoi hana gi balan toiba
period to the recover tower adi center su state su changes le na moi perception na same by one ke su kai de ko batawang ne ba ado period lai dib siga hujiki timing sida hype tai perception manage tori da blow ma lakpa bungi bapta award sina speech piba ganda mage receiving speech lakshmi priyana piba ganda ko ge neglect to biraba yes sum ko ada ko je thawai bidraba government sina dispensation sina rolling dispensation sina thawai bidra de waraba society mage picture puthok pudu budeba mayam na Europe ki mayam na particularly Britain ge mi mayam duna magi jury mayam do recognize to risi aduna driving force mo bai tare adu magi wahi da sum yauri dune yes aduna adage press briefing mayam matam na tamna coverage pire mayam da so that is the issue aduna neglect to hai bisin de le reba neglect to busi pete level matam da sahi amagi manung da tha taruk amukte tare amukte governance fazana tone de code of conduct kai lakna dum election lakrane roji de civil government la amina election de tawde ya roidna luri badi lauthoi ba man substantially magi weight and the volume yaw brain yen kan de say for example can we PMJY the ge phangada 5000 houses says yes yamna 250 square meter or kind of 25 square meter or 60 gumba square feet khatane yam pick pa hatne adoga difficult area hill area the 1.3 lakh khatani yum am the pido se direct magi account da transfer to buni adu so monitor to duni adu ba kind of so hoige sabagi construction model so yamna low level gi homeless ke hai tai na dumaina to ba amani Manipur da hojik damage to riba yum ching sige quality structure mayam ge mage yengorga de icha chana de hai tai adu total can you say value the yengorga so 50 60 hardly 60 70 mage toilet ki policing trying to do ga tharaga policing crore hunda mar fuduna tens of thousands of crores the man the substance set to ngai di madu compensate to ne that is crazy idea hai tai adu Delhi da Sri Biren ge hanage ex minister ge matamda piramba adi unaning da ba prime minister masana laga kanodal kangla da speech pi bada fawda any cabinet natraga hanage makoi ge government ge mi am ta unadana state government ge mi am ta ga samnadana ba hona ba punamak to adu dai de develop toraga no ba Sri Khemchand ge government la ku da central leaders sing na union government na yamna taram no ok pasisu achoba perception management ke da ojara bhauda factually yanga de achoba improvement amani haibada aduwa laibak thibana haideba government sina tha taruk taret magi working period phangi base mase masai ge code of conduct la ku ge tha hum mari do khaido kharga di phang da ni na hida mana to do ji kai kari kayam to bungam ga dage haibisi achoba question amane ba adu wariga su khoina thamjani bana hojik si peace lak ban natra de kari lambi lege bamta Manipur da peace propang ngamdrabdi Bharat Sarkar se lekhi gadawri bra question de ne bigger question mayam leireba peace langna bhoda bada territorial army haibisi aide ojamani nusu haibi kane na khale territorial army si aina ningjang jabdadi masi part time job kumane territory du gi manung da leiba singna army gi ma regular work to the army the support tawna ba say like SSB kind of thaina leramba du maina magi territory du manung da leiba population sing dana army the support tawna ba du ba forces ma sem du territorial army haina de khangai handa kari war kada ge hadu de koi haibudi ngam de ma de regular army de nate actually CM na khalam gada ba de regular army oina habi civil police na sigum kind of crisis de thengna ba de am wai maram de masidi pura army gi thabak tawna both side kapnar pagi aduga season ariba khusu kholai pona mark standard hujigi global level le phap kholai paraga kamnar bunina madu thengna na state police ki yamna sombe infrastructure nagi law and order maintain to busina di ngamoi da banina territorial army ama thamba phayena mana khalam be ai ba okay maram di hujik advisor ma khoi gi security gi khalli ba hane gi lieutenant general or major general or ba khalli bise masi su perception management ni aduga hariwa kanu se army ge outlook si yengaga di mokhoi di koina civilian government the back to baka the mokhoi gi version of vision si koi tunnel vision haine tunnel vision wam khata da hu ba ma di yengna ba strike to gi training da dong mek hobu de gi loyo pau pi rabne ba aduna heng civilian government da crisis period the khud thara baka da
negotiation gi adoga kano sigi yana na bahona bagi chingthok chingjin tawba rajniti gi handok hanjin gi policy akhoi maduga chana bra chana darwa haisdi mamangi government ka da loina unakhre ado masi chana badi khare wali adu perception management amdi tawre hebjide okhoi ui haidi phalakadore manipur je haiba mayamda kitang potha ba adege thajaba sarkar da thajaram da punam do thajar pum lak pum ama ozado ziki perception management je not masagi khatang na tabida akhoi gi manipur gi miyam da su management adum potha ba piba adum ngaktang yor effect leina positive effect idum piri bane effect lei adu fain tawgudam na ngai haijar na hojik santi langna hona do kai do ge haibno haibs ne ba thengmal ne ba en karna ju panbi ge thengmal le hana haise mi punam theng bi casualty je kyam yang ge in terms of money de ngade koi tens of thousands of crores mangrabne ba main days later thabuk subi habit mangsale 3-4 years ta covid ki matung dagi se hogre yengoi koi da mang fet sarkar da thajaram ba sarkar da koi piram ba importance punam handar ne ba masi restore tong of the delhi su state ki chief minister mu su magi cabinet su extraordinary length work to bom change ba provided matam bhangaga de again to yani adu hauramaga next government to moi government bjp government bulaya congress government bulaya coalition bulaya adu government taken forward tawtare na ko laibak tibadi aduni aduga hang sumna yengjabada de hojiki sarkar sin tawribase praja da yam chawna uramgadaba opportunity ma samsamba lakshmi priya ge bong film sina hoige namdhare habite maramdi koki gangte nupa macha mana hojiki protagonist sare hero se sare ko angang se sare aduga theme na kano ge koi ge hojiki conflict le ba maitai samaj gi theme da oire pukhalai bisu ba aduga angang sina su bapta award pop pore mase khoi kamai to don nuksi roi doino ambassador di film ji oi doini hojiki timings da sarkar na pradana season ba haira di bonglam gi artist angang sing se puthoga campaign to bayani mana aidi tadi taraktri aigi friend mana gawati ge news channel na interview to buda aigi marukti ayambana maitai ngatani aduga hujik su moi miss to bujam nungaiti ba innocent sai tai ga hujik poison mayam ji sang da ba ma gi wakhalam lai ri buji I think government should government must patana season ga peace for the peace ambassador oina ngang yauri basing aduga film maker sing adu season ga restore to bun hena hujik center gi Delhi union government na urleba magi public perception management gi oina unariba minister mayang unariba kholiba punamakchina mayam da ahongbam lakado habdu khangbana amni thamoi sokna khongan gi harigadi hujiki laiba film gi artist sing adu sina ba ambassadoring work to honban sing ba am kana gani khale koi suggestion tawjani ba haibitai yes oza aduga khoi gi manipur gi notice ki adegi manipur gi maruan nupi obi sing haiba tare ji senma ju lakshmi priya devi nupi na puthokpani adegi akhoi gi olympics da chapada medals myam lower live manipur gi nupi sanaroi sing moina akhoi gi country gi namak manipur khakta na te country gi namak ta mai laurels myam puduna dum lakli aduga sakmai takli bani aduga handaki bungi ma gi kano award acceptance speech to na international global attention nama lawre manipur je underrepresent or have say yes ai facebook ta inthagat pani a lady a filmmaker a patriot enako adamana mage thamoi de phum leba mai mare ba ke khalam ka do ado world stage da puthokpang am je extraordinary achievement yes oza aduga amana hoji hoi crisis se chahi hum May 3 lagliba May 3 chahi hum chapchana phagadori bani aduga opposition ke side tegi dum horok padagi crisis se resolution gi damakta yamna dum lenga criticize tawba adagi mayam ma leibadi mayam laikre oza de khangjaning baji hoji thengla hoi popular government ama yamna capable efficient chief minister yumnam Khemchand mayamna su approach tawba yaba dukumba chief minister gi liching makhada no government ama di leire kari gumba akhoi gi anaubo lengaksina just perception management khatang tawduna leire thabakti tawbagi mai matam ji ilai leitre code of conduct kumba mayam lak adi hana hairabnina ozare khangjaning ji kari gumba congress ki party na government form tawba taramba targadi atopa different kano perception management na tabida atopa different step kari di lokhalam gani masi haibadi am loi maramdi akoina thokriba gatana asigi core issues mayam kanana lalino kari tawrino judicial inquiry tawdaba khotaba nallaga leiriba fact finding tawdriba
aduga maraleba sing punishment pi bangam da ba even maming bho pan bangam da bani chingba lebang ma thugai ba yadana yana ba mawong da war gi mawong da changsali ba sing asi akoi state amagi mathau si state ta khulai pi ra pahelaga army amsung police tamisi violence amade violence natan amana tawdabadi ngakthok tabdi yadabani na state ki manungda violence sizinaraga su regulated violence sizinaraga leba kanaba honabagi machinery dubo hujike army amsung state police na puri niba aduna sarkar gi arot pa mayam duna aseng basi karino ho haibisi ekhoje praja tongla leibani na ruling na opposition da su kaidong waida confidence porak na ba si to budigi si to buni haibani singba amata su rebuild tawdamni na ekhoi madu haibadi ngamdeba adu definitely state amada piriba samvidhan piriba power se fazana seasonality sigumba irang je lakshimba ngamudum maram karino ba but enough capacity pi about bharat samvidhan da nation sovereignty as the tobam the bam talite even prithvi ki mathak tale space map explore tawini adu state amana tawang ngambadu ki mathak state to ki manung da leiba praja phona kamung ngamge se huje US da khoi ke chamana democracy chaliba leiba US da Elon Musk kumba Virgin gumba adaga khoi ke kanu se khoi ke capitalist singna masa masa ke satellite thagatana control taw reis ne ba limit leite ba huje state can go unlimited way to control its own sovereignty defense taw no one of the ko adu hojik de khoi primitive age da leiba taw na bharat sarkar na khoi manipur ki violence the season ba se asine bai khoi da melancholic habidi nunghan ba phau na praja ma je sakhut pa yar de bagi khoi ki culture habita khoi culture se backward ta namsal tham se aina tham jige anchor da ai second am da lawning ba se yes hojik difference ani khau ure ba siri beren ki crisis maram da beren amusu market timbu prime minister unaning da ba state asida la phau unabi da ba punama asi yengor gi siri Khemchand chamcham ba Khemchand di am simplicity am oibani ma mawanda manung mapan gi thodok pa leita bane akoina tinar pada ado siri Khemchand gi government la panga da moin harauna konjaliba embrace toriba ado perception management gi tim moina lori punama se something mamangi government da prime ministerial ambar India central government BJP go jergasu union government state government ke cabinet amusuma ge organ singdona tawrib da pam da khari yawbra is there something hidden inside or unspoken about haidok to ba adu moi ge kanu da union government da so fazana confidence ta product na thabak thorong kara tawgarbra ka hebse koi politically yen ba darkar hoye ko aduna tawgade bani hoje Santi porang na ba regularize tong no phone ba na tab lambi am ta leite madu to bu expedite tong no da opposition na khoi hoji am kana criticize ngasi jo ai criticize to di khoi waste to wi madu de thuna sigi mabang ja tam ne khoi hamina du jo hairi du ne khoi na hoji santi lang na hona da khoi yob bi or so khoi volunteer ni yaw ge haris ne not in the government not so khoi volunteer oi bi ge ba ka ju kai de bu ko but leiba kun he ne maru oi ba opposition ga ruling ge khena ba ka chu leite khoi gi functional role ni opposition is ruling gi apata mayam du putuaga odu debate or nainara sumthong na ba chance ma pi du opposition ka waiba kalak pana te ba sidi khoi duty to ni this is our assigned role ni constitution the pi ne ba hujik so khoi haijeris ne khoi judum yaw ge khoi yawri aduga tobudabu sarkar union government central government pam da ba ma mamangi leramba sarkar du da yaw kharma le haisidi chingba phau bai tai. Thank you so much, Oza. Opposition ki side ki zo opposition ruling khai de vida hozik Manipur da peace program bai da makta mine volunteer tok zegi habe wa from dulakli mathang ki question asi senior advocate Oza khai de mani lak jege Oza ngarang mak hozik indigenous peoples forum Manipur na litan clash thoki ba incident re da kuki khulai paiba sing adegi central force ani na kano collude tawraga tangkhul civilian sing da moi da harassment tawre haibegi matang da human right violate tawre haibe matang da India gi National Human Right Commission that my petition ama tha ki bai paus le aduga ngarang mak se khoina sina kai thei rom da zu sikumba moigi area da kuki khulai pai ba singna abduction gi attempt tawba murder attempt tawba mai tharam na chingba thoe haibegi dugumba allegation zu amal le ozade khangjaning basi Manipur da hoi both ruling and opposition gi side gi peace program bai da makta khut samaga japmina je haibegi yabagi tang bhawo laglabni adu Manipur da khoi hojik peace layer bra hadi tasengna di leitriba mali hadi pocket area khara das man violent activities me amle aduna core issue khulai pairiba singi mathakta action lokhat kadaba adukumba yamda major oiba core issue sidi na thaibirabra just
image perception or perception management da khata chatlaga leibra natraga mathang mutang paikhat ka doribra oja gi mot khatam Yes, am phajaba topic ni. Hojik ke se ai gi meng da de sason phajana legadam ni. Machi che kun ma thoi ni sure, kun ni sure. Sason leibra. Leitriya. Under Article 160 IT law rom na khara depend to ko. Article 164 ki matung inna Governor na Chief Minister appoint to gani. Tawbi mong de kalamai to ne adu de constitution de yaw roi. Rules of business tam yaw gani. Majority party na trak parties sing adu ki leader adu buste claim to laga governor na invite to gani adu wasak lo gani adu ga thabuk pai bam su aron mangat pa gi chi to gani. Adu ga government gi thabuk ta mang cha 164 na chingbada council of minister Chief Minister Khalaba, Chief Minister advised other ministers in Hapaba. Ache Chief Minister gi prerogative ta Minister expansion toba kanana kari paiga dege na haibase magi oiboni. Aduna Article 166 ta government gi executive function punamak in the name of governor togani. Kana togani governor masamang na soi toro. 166 ki amuk tu de yauri chief secretary de na under secretary bhawba authenticate to officer singna in the name of the governor or by other governor etc hair ga tawgani then 166 ki 3 da amuk yauri cabinet mantri mandol singna paiga da business singdo madu notification amana tawgani however that very notification do as on the advice of the chief minister oidorini aduna hoji moi manga khak lai gara manga je portfolio p3 166 ke 3 se subject to correction notification thokidri na hayaba one of the former chief secretary maru mapang amana hay madu official on thokada bani thokte aduna khone generally logno besida portfolio yan thoktra boide che minister loina pasal lagal lai na ai bhog bahayaba okay Mana private bi chumme ba adu su notification amati legadam ne ba for the temporary ministry yan thoktri yan nong mage nini ko humni gi mangani gi asidi minister no paigadam ne ba masi notification thokpa je yamna mathok ta bra mas public ta khangan ga da bra mathok ta ba 163 da aduna sigi da mukta nong motivate am tongna gara atopa platform mu da aduna haibade Oza headmaster na school dugi karam oza na kari subject logun ni habi se mana lep kane aba adu routine same thing ai da mana loini yenga da ne dana class khudi mama na sang me ya de dana okay adu di mana macha amdi tho ni dana oza nang na routine same na class 7 ji bora panoro nang na 8 panoro nang na 9 panoro se govindas to home pi ni haire adu di tawra kan pi ni haiba ni ma home do lodri aba se minister na puna ma geng da ne ha ma su lodri aba se lo gi wani ko a che lo na thong ga dra hang na ba da tu lo na thok pa ro ge je ta thok kadam ne ba other cabinet minister sing sa hap tri ba bhau ba di chief minister na department pun el ba so i thok kadam ne ba ada ko na ta ba tu file su dri ba chief minister and other four minister including two chief ministers file su dri ba yes function di are minister wa ngang re minister na litan gi kham re adagi unified command gi ga se adu ba ai personally hang ba da man na loksil le hare honorable cm adu mukso ai khona suggest to bani sida so hai kar bani unified command je mamang na mawang era ma che honorable cm na logo da ne ai lowi ai na tum function chair to re ngi mangani mamang da ma pam male adu litan gi so mana dum supervisor we ba ni kap kanu no me kap ya ro pa na control to high ban security force se mai control the lay rehab for adu sure official order ma thok dam na adu da ka really te ni tu ja honorable cm gi kanu da le re ko na high le te ya ban ti adu na adu ko me da gambe na ma ngak pa to ba hai ba si part 4 of the constitution da directive principle of state policy ki makha da state government run to do limni ko welfare state oidori ne angangi policy nupi policy sports chi he da ka level la chu tambegi amagi financial gi resource mayam karamena season ga ni haibna chingba mayam che masigi makha da to da ba aduna achai ge portfolio yan thokta ba asi khara kainingai oibra choi da ne masi BJP ge natraga
ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯌꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯔꯦꯟꯒ ꯃꯩꯅꯣꯒ ꯀꯥꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯦꯝꯆꯥꯟꯅ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯅꯝꯕꯔ 1, 2ꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕꯁꯦ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯋꯥꯁꯛꯑꯒ ꯀꯦꯕꯤꯅꯦꯠ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯁꯛꯑꯒ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯅꯩꯗꯅꯀꯣ ꯅꯪ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯣꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯔꯦꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅꯕꯨꯗꯤ ꯌꯣꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯈꯤꯒꯦ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ under extraordinary circumstances ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯈꯔ ꯁꯝꯖꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨ provision ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ 3, 5, 6, 7 ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯦꯜ ꯋꯤꯁꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯞꯁꯤꯒꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯞꯁꯤꯒꯦ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯇꯝꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯣꯏ ꯆꯥꯡ ꯑꯣꯟꯗꯣꯔꯤꯝ ꯌꯥꯏꯑꯕ 20 daysꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯛꯃꯜꯂꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯁꯤꯁꯨ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯪꯉꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎꯕ ꯈꯕꯔꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯦꯛꯁꯄꯥꯟꯁꯟꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯄꯪꯏꯗꯤ ꯏꯟꯅꯕꯅꯤ ꯊꯦꯡꯃꯟꯕꯁꯤꯒꯤ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯤ ꯊꯦꯡꯃꯟꯕꯁꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ 356 ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ provision of the constitution ki makhada sason tobu ngamdre haiduna 356 da hairiyaba aswai se na through your channel people da kanganing buse 356 da hairi se governor na sason ni thi jana tobu ngamdre na report ama piraga or otherwise hayaba or otherwise is court ki su yariyaba governor na law and order patra provision constitution makhada thabuk tobu ngamdre state chida haine piba ma or otherwise the president means central government na constitution ki provision matu ne thabuk to ngamdra boidi adi kalangba ma sachon party ga majority tai ta de no tor ka sarkar sem ngamdra up dra adum sarkar sukse me sen pr to gu yauri dana adule ad si tor ka ne haibudi na te fatta ba pot amale ba kuina thamse fatte adum pe ne 20 days le yare chakar sanu ane he thorak padadi कोई मिनिस्टर अमना फोंदो अमदी दिल्ली दगे हेक हलकपगा कैबिनेट एक्सपेंशन जी पाइखलकनी हाबी वाफम ले पाउन ने तौने दु तौबो इसना दु सै को वेलकम तो है बको अदे ngasi प्राइम मिनिस्टर गा उनबसरी इज द मरो होइना ai nam tanga nang prime minister se momang dai khoi ne yam kan criticize so rabni chai ohum pharabu magi chief minister magi council minister unabangam da ba haibe se masi ko guinness book of world record ta yaw godam ne hairim ne bako but adigi amasu aidi waru wina state bjp na pai state punamakta turning sing bara yang be subject to correction prime minister home minister sakhi da wakal state yawi haryana madhya pradesh adigi adu state taraga kayano kanon bjp ne lead tawripse coalition also no prime minister yawda amakte yawde except Manipur adu da ba koi waro we ba Manipur se thodo hen do na koi sri birengi government ge wada na taba prime minister bjp ge wana taba prime minister Narendra Modi ji na Manipur se kai khallabano haibana adu manna le ta na hali ki wasak padu su yaw bane na ai yam predict to bane ba tv discussion na yawrak tre pare Manipur da kano mo na khallale adu handakti sri Khemchand na to ba se unabam je thokpani han bala ko ni ma peli pende di kan to leitiri na hojik te ko do unarani haiba ma through your channel aduga nungthing gi pau impal times so haiba yaw bu thengnei adu ma tong ne adu unaba do well and madudi unaba do yam chumme aba yamna darkar le bu prime minister che ai gi imung manung si gi mapi pa yumjao gi han ai gi idhau ai gi pa du ne aba aduna mangun de gi ai gi chela kompuna maximum na tamdui ne aba aduga masai point to aga ma ada assurance perakpa tawder kokodur ponamak to the fighter army do yam phaba por amana ba mas just like regular army gumana ba aduma lehobo phayaba madu suma ekoi wari sanari ba kangbu adudagi naharol kangbu ade arambai pramanam ne aina khalakpa do chum haibane ko masigumba pla na militia gi type ta leiriba singasi pla militia amaga cham chani oirangwane ba achi lawbusu phayaba
अदु तौरगा स्टेट की टेरिटोरी की करी मागी खरे हेन टेरिटोरी आर्मी ने तौगदब पोर्ट ओय साइड जो हाइबदुनी आर्मी टाइप ता खरे बुद्धि डिसिप्लिन लैबे ताई वेल फोर्स ओइबे ताई अदु संगेबा अदुना सिगी मायाम चिलकंदा लोइन तोंगा तो होम मिनिस्टर उनरे फाइनेंस मिनिस्टर न पैसा की मतंग यारिंगे मतेम पांगने रा हाइपम जथोई डोनर न हायरे एग्रीकल्चर मिनिस्टर न शिवराज चौहान न 5000 की मतंग दो हायरे अदि डिफेंस न उसाई की टेरिटोरियल आर्मी की मतंग दा देन प्राइम मिनिस्टर न पुनम कसी की मथकता प्राइम मिनिस्टर री पर्पल अमगी नते पुनम मागिनी अदुगा अखोई की अमा हुनबम सुं थागत पसुन तबा बीजेपी की प्राइम मिनिस्टर ना खरा सुबलक लेबा इम्पैक्ट टीवी की प्रोग्राम सिंग असि लाइव अमदी रिकॉर्डेड यूट्यूब ता यंगबीगे हाइबा तारगदी यूट्यूब ता हाना चंगबगी महुता जीपे दा हाना चंगबीरो जीपे की सर्च बार दा प्ले स्टोर टाइप तौबीरो मसिदा प्ले स्टोर रिसोर्स कोड असिदा टाइप तौबीरो मसिगी मखादा बाय हाइना ऑप्शन लेगनी मसिदा चंगबीरो अदुगा लुपा यांखैगा मापन टाइप तौबीरो अदुगा ओके तौबीरो टिक अदुदा नंबीरगा पे 59 रुपीस ता नंबीरो अदुगी मथंगदा कंफर्म परचेस नंबीरो अदुगी मतुंगदा जीपे की पासवर्ड हापीरो ओके नंबीरो अदुगा ngaihak ngaibiro play store resource code ki makhada use code haina button ama tholakani masida nambiro aduga account confirmed successfully redeem tholaklagani masida gpay gi mathau loire youtube ta amuk lakpiro youtube ta changlaga impact tv type tawbiro impact tv ki video da nambagi mahuta logo da hana nambiyu aduga join button da nambiro impact silver gi join da amuk nambiro masigi matungda gpay da thakiba paisa adu sida tholaklagani google pay balance rupees 59 haina makhada subscribe button adu nambiro aduga gmail gi password adu masida nambiro aduga verified nambiro madugi matungda yes always nambiro aduga okay tawbiro no thanks nambiro aduga impact tv welcome message tholaklagani c+ da nambiro masida ki impact tv ki program sing live amadi recorded sing adu miyamna yengba phangbiragani